Meunyoe lôn geubri keuseumpatan geutanyoe seulalu lam keuadaan sia-sia umu, tapi-tapi tanyoe seumaken jiôh ngon Allah ngon maksiet, nyan akan tarasa azeueb Allah. Ka meutamah thon kali nyoe. Ingat, umu teuh ka meutamah, persiapan mari siapkan. Ka dua. Nyang keulhèe, abéh nyang keulhèe nyoe abéh dakwah. Peue nyang keulhèe ngon na peringatan thon baru Islam, ingat geutanyoe keu buleuen peurtama lam buleuen, dalam buleuen Muharram na dua boh tanggai, yaitu peurtama tanggal 1, nyang keudua tanggal 10 Muharram. Peue man tanggai sa nyan? Tanggai sa, keujadian luar biasa bak diri Nabi, yaitu hijrah mulai dari Mekah menuju Madinah. Teuma seujarah hijrah hana peureulèe peugah lé malam nyoe, karena ka kayém that geupeugah-peugah lé gurèe-gurèe atau nyang laén. Nyang penting tanyoe uroe nyoe adoe meutuwah, teungku nyang berbahagia, seumangat hijrah Nabi. Karena hijrah kon meucéh pinah dari nanggroe keu nanggroe nyang laén lagèe hijrah Nabi, kon meusti meunan makna hijrah. Kon meucéh dari Tanoh Mirah pinah keudéh u Matang. Kon meucéh ureueng Bireuen pinah keudéh u Aceh Utara. Tapi arti hijrah, al-muhajiru man hajaras su. Ureueng nyang hijrah nyan adalah ureueng nyang menghijrahkan diri, meninggalkan kesalahan, keburukan, kejahatan, meninggalkan kebodohan. Hijrah ka saboh. Nyang keudua, bak tanggai 10 peue keujadian, nyan pih mi hana kalah peunteng teujadi bak 10 Muharram, peristiwa luar biasa. Peue keujadian bak 10 Muharram, Teungku? Na payah lôn peugah meunan nyoe? Payah. Peurtama, 10 Muharram rupanya uroe ulang tahun dunia. Nyan, ka neutujan uroe ulang tahun dunia. Lom bak Ianah. Alah jadi dua, hana salah lôn tuan, hari diciptakan dunia 10 Muharram. Tanyoe uroe ulang tahun RI ka meujat, ulang tahun GAM ka meudum, trok bak ulang tahun mayeuek ka peugöt. Nyoe ulang tahun donya pajan? 10 Muharram. Kemudian lom 10 Muharram uroe tamat donya. Geupeujeuet donya 10 Muharram, the end juga 10 Muharram. Kiamat. Ma 10 Muharram pajan? Rahasia Allah. Na riwayat peugah kiamat malam Jumat atau uroe Jumat 10 Muharram. 10 Muharram toh, uroe Jumat nyang toh. Hana soe tujan, hana soe tudum. Allah Maha Tahu. Gaya ramal-ramal. Lagèe uroe nyan, ka ramalan 2012, nyoe ka 2015. Hana jadi dah boh. Toh nyang ramal, Mayeuek Loren. Mayeuek Loren kiamat meujan, batèe droe hana meujan. Awai kiamat droe, kiamat donya ai. Keudroe kiamat ka pasti, tanda dum ka teujadi. Keunan tanda-tanda nyang ka tapeugah-peugah beureukoh nyan. Hana habéh lom huköm, nyang talok kitab-kitab hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Tabrani dan lain sebagainya. Sép le ramalan Nabi nyang uroe nyoe saboh, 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 deuh laju-laju. Tanda ka toe kiamat. Lagèe Nabi pernah neupeugah, watèe ka toe kiamat, pasar-pasar padat. Ka beugohlom. Ka, keudè-keudè meutamah. Ka beugohlom. Nyang jikalon binéh jalan mi. Ka itambak blang-blang peugöt toko dum, peue neumuka ho. Dum keudè. Contoh nyang paleng nyata that-that, di Saré, na lewat-lewat Saré. Hana, paloe that. Saré hana leupah. Nyang jameun di tajak u Saré, talewat u Banda, Saré keudè meukat keuripèk padub boh sagai, dua boh. Nung tamah, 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 ya u timu, tamah u timu, ya u barat, tamah u barat. Nyang tapreh-preh meupok ngon awak meukat keuripèk Bireuen. Bak awak Bireuen tamah-tamah laju. Nyang di awak Bireuen nyan hana teuntèe cit nyan, tapreh-preh meupok bahô ngon awak meukat keuripèk Ilôn Nibong tadi. Nyang tajalok lom sang keudè-keudè Medan inge keunoe uroe teuh. Bak tamah-tamah. Ka toe kiamat. Jalan-jalan macet, ka toe kiamat. Kemudian meuhai jeulamé ureueng inong. Nyan pih ka toe kiamat. Hana pun upreh, makin toe kiamat, makin meuhai laju. Upreh murah jeuet, tapi meuhai meutamah. Mai hom ilôn lôn sadan nyoe keu ureueng inong. Ho ka na ureueng inong, ureueng inong. Na siap tapeumurah jeulamé keudeh. Hana. Nyang dara-dara nyang ka tuha dak siap soe meukawen lom. Siap hana siap, neutem hana neutem urusan droeneuh, tapi neuingat, ho ka neuh. Meuhai jeulamé nyan kon hebat that. Seukira nyan adalah saboh keumuliaan dunia dan saboh keuleubihan singoh di akhirat, geupeugah lé Saidina Umar, sungguh Rasulullah nyang peuphon peumeuhai-meuhai jeulamé. Tapi peugah na meuhai-meuhai, meunikah Rasulullah standar, geupeunikah aneuk, hana cit meuhai. Karena kon keumuliaan dunia dan kon keuleubihan di akhirat. Nyang keujeuet malam nyoe phon lôn peugah pengumuman, bergegaslah untuk memurahkan jeulamé. Bèk sampai meunoe, hai nyoe ureueng inong kon ka ramé, nan teupeue kah? Ramé ureueng inong ngon ureueng agam, ho-ho nyang tadeungoe aneuk manyak lahé, ramé agam. Ramé inong, ho-ho nyang tadeungoe ureueng maté, ramé agam. Ureueng agam kureueng laju, ureueng inong tamah laju, jeulamé api liek laju-laju. Nyoe na can na ureueng inong ukui, han sép linto nyoe. Ni bagi-bagi teuk keu bak TV. Kenapa acara Take Me Out? Acara bagi-bagi ureueng inong. Diri ureueng inong padub ploh droe, jak ureueng agam, teuka nyang galak mata, ka geulagot, kira-kira hi burung ka geutinggai. Mungkin uroe teuk akan troh di acara nyan u Aceh bagi-bagi. Pi kon bak TV, bagi-bagi keu meunasah lagèe bagi raseuki kadang. Hai ka berarti ka murah ureueng inong, ureueng inong teutap meutameuhai. Man wak jeulamé ka meuhai, ureueng inong ka ramé, ureueng agam ka dit, ho cit tabam nyoe kon tabagi-bagi meunasah. Jadi ureueng-ureueng agam nyang muda-muda kira-kira han mampu untuk menikah kali nyoe, neupreh mantong masa bagi-bagi nyan. Bukai lé hana meuhôi wit kon nyan peureulèe peugah. Tanda ka toe kia, jeulamé agama hai. Le that tanda-tanda laén nyang han mungken tapeugah mandum malam nyoe. Karena deungon lôn peugah bunoe, 10 Muharram kiamat dunia. Kemudian na riwayat lom geupeugah 10 Muharram uroe geuseurahkan keurajaan keupada Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman mi sigohlom geujok keurajaan, na deungoe lagoe. Nabi Sulaiman nyan geumat keurajaan mulai mata uroe lhôk sampai mata uroe teubiet, nyan bée keurajaan keukuasaan nyang beliau miliki. Sigohlom geujok keurajaan keu Nabi Allah Sulaiman, geuyue piléh, "Ya Allah, Sulaiman, piléh keurajaan atau piléh ileumèe?" Nabi Sulaiman deungon mantap geupiléh, "Ileumèe, ya Allah. Hana geucok keurajaan, ileumèe lôn, ya Allah." Teunyata ngon geupiléh ileumèe, keurajaan pih geuteupeue. Nyang keu bèk ragu neuh keu ileumèe, peulom ileumèe Allah. Nyoe na nyang beuet, na nyang teungoh siteungoh até uroe nyoe. Na nyang teungoh-teungoh beuet, ka jeuet keu aulia. Ai peue jeuet aulia, teungoh-teungoh beuet ka gadôh. Meusigoe ngon tai gadôh gampông ni. Na nyang beuet, isi mike nyoe, can nyoe, nyoe tabeuet nyoe. Tateumé meukawen nyoe. Dak tateumé meukawen nyoe, meurumpok nyang tari nyoe. Oh, na ni. Bèk ragu neuh keu ileumèe Allah, Teungku. Ilôn sang baroe. Iya. Bèk peugah-peugah baroe. Lôn, ilôn sang. Lôn jak sikula SMP. Rab hana tamat. Lheueh nyan lôn jak beuet keudeh bak Darussalamah, bak pesantren Abon Mukhtar di Teupin Raya siat. Lheueh nyan keunoe laju. Nyoe keunoe. SMP sikula. Hana cit bukée kan? Cit na bukée tu. Oh, nyang ragu na. Nyan teungoh lôn beuet projek glan hai, pakat lé ngon jak u Jakarta, kata, jak pakat meukat. Watèe nyan rab teugoda, Teungku, karena kamoe-kamoe ureueng Pidie, dan lôn asli Pidie. Le that jak meurantau tu. Iwoe sigoe-goe ipuwoe moto, oh iwoe rantau ipuwoe keureta, oh iwoe rantau ijok péng keu mak jih. Teuseureh lé até, "Ya Allah, lôn kujak beuet, ék lôn meuntu mak lôn. Lôn jak beuet, ék lôn puwoe moto lôn." Teunyata hana cit bukée that. Moto na teumé ék, baru jih mi. Nyan jeuet tanyong bak gurèe nyang tuha-tuha nyan. Bak abon pih jeuet tanyong. Neu kiban lôn, nyan jak bak koperasi mutang. Teuma bu ureueng pun. Intai-intai jong tu mat ngon. Nyan keubiet lôn peugah. Lumpoe mantong baru jih, lumpoe masih ureueng, lumpoe meu-ék Honda, lumpoe. Nyan payah rila lumpoe malèe. Tokoh Romawi Octavianus Augustus dudoe diabadikan ipeugöt keunan buleuen Agustus. Juli, nyang icok dari nan sidroe tokoh Romawi, Julius Kaisar, Kaisar Romawi. Dudoe diabadikan ipeugöt keunan buleuen Juli. Icok sidroe nyan, boh nan keu aneuk miet. Juliani. Icok lé awak Bireuen dudoe iboh nan keunan gampông Juli. Dari nan ureueng kafé, dari nan tokoh Romawi. Padahai umat Islam na buleuen droe teuh, lahé aneuk buleuen Muharram, taboh laju aneuk teuh nan si Muharram, apa salahnya? Lahé aneuk buleuen Syakban, taboh laju si Syakban, apa ruginya? Lahé aneuk buleuen Ramadhan, taboh laju si Ramadhani atau si Ramadhan, apa kolotnya? Lahé aneuk buleuen Zulhijjah atau buleuen Haji, taboh laju si Zulhijjah atau Siti Haji, apa ruginya? Mai tanyoe meunyoe kon ata droe, meunyoe kon ata gob, kolot, beu ata gob, beu lagèe gob, beu budaya gob, beu nan gob, dumpeue beu gob. Ujong buet droe-droe teuh gob. Ujong buet ka hana meuho lé droe, gob mandum. Nyoe keuh punca umat Islam uroe nyoe talo nan teupeue. Hana deungoe lé gob. Ya, hai, nyang duek ikeue, ya, ya. Nyang jak duek ikeue peunyak trang su lôn bak droen, peunyak trang su droen bak lôn. Ya, ya, meunan teupeue droe nyan. Peugah haba jih, bèk teubiet su jih. Atau putih laju lengki-lengki amon jih. Bèk karu-karu. Lihat sagai nyoe. Oka aneuk phon lôn peugah nyoe. Gara-gara tanyoe ka galak deuh keu atra gob, tanyoe uroe nyoe umat Islam ka talo nan teupeue. Kon Islam talo. Islam agama Allah, Islam hanjeuet talo. Islam geupeulihara lé Allah trok kiamat donya. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, geupeugah Nabi. Islam agama tinggi, hana laén agama nyang leubeh tinggi bisa menyaingi agama Islam. Islam kon agama talo. Islam agama meunang, tapi umat Islam uroe nyoe ka talo. Lôn peugah bak droeneuh. Lôn peugah. Lé ureueng inoe lagèe tatanyong bak jeunazah lagoe. Hai lôn peugah bak droeneuh. Peureulèe tapeugah nyak mupat talo, óh mupat talo nyak tateu'oh peumeunang. Nyoe meutalo hana mupat kiban cara meunang. Pertama, umat Islam talo uroe nyoe tu. Ci kalon kafé-kafé Yahudi Nasrani, ipeusok pakaian jih uroe nyoe bak aneuk-aneuk tanyoe. Seumeuntara ureueng Islam han ék geupeusok pakaian geuh bak ureueng-ureueng kafé. Nyang ka isok lé putra-putri Islam uroe nyoe tu, nyan super model. Nyan pané model. Peue ata icok contoh bak Tuan Khadijah? Ata itiru bak Tuan Fatimah? Trok bak cara sok jilbab, kon cara ureueng Islam sok. Keunan model sok jilbab nyan ureueng inong nyang culok lam takue, keunan? Keunan? Terutama bak kanto-kanto. Pih hana mandum. Tapi mita sapat dum. Isok jilbab iculok lam takue, soe yue nyan? Padahai dalam Islam, yudnina fi jalabibihinna, ureueng inong nyan geuyue hampo jilbab u dada. Ladôm ka jihambo jilbab ustazah, hana jiculok lam takue. Bajée ka model kafé, syarat keutat padat. Ladôm bajée hana syarat, hana keutat, luweue ka meutrip. Tipék basoe. Ya ujong pun hana ban saboh droe teuh. Meujampu-jampu, na kombinasi. Sabab tanyoe ureuëng Islam han jeuet ban saboh droe teuh. Beuna gob ladôm. Tanda kata, ulée lagoe. Tanda kata, kata lo, peuthok pakaian aneuk gob bak aneuk tanyoe, pakaian aneuk tanyoe hai tapeuthok bak gob. Talo. 1-0. Nyoe le kosong, simak laju. Nyang keudua, peugah bukti talo. Syariat Islam uroe nyoe teungku meutuah ayah berbahagia nyang ka tabeuet-beuet lé geutanyoe. Boh lam kitab fikih, boh lam kitab tafsir. Nyan bab-bab muamalat nyang geujalankan lagée aturan Islam, lagée aturan syariat, pat ka beurlaku. 1400 thon nyang silam ka na lam Quran, karab kiamat donya-donya saré gohlom jeuet tapeujalan di nanggroe Islam. Taneuk rajam ureuëng-ureuëng meuzina, itudoh meulanggar HAM. Soe tudoh? Kafé. Taneuk seupôt, taneuk ureuëng-ureuëng meuzina, meulanggar HAM. Soe anggab? Kafé. Taneuk koh jaroe pancuri, meulanggar HAM. Bak I'anatut Thalibin nyang luwa bak Fathul Mu'in geupeugah ureuëng-ureuëng hana seumayang kareuna beu-o, geuyue koh takue. Ci koh takue ureuëng gara-gara hana seumayang, meulanggar HAM. Malah Sultan Bolkiah Brunei Darussalam ka geumulai cit keuneuk peudong syariat Islam, malah ka leubeh ureuëng jih ngon ureuëng tanyoe Aceh. Iboikot hotel-hotel lé artis selebritis dunia. Pakon? Gara-gara geupeujak syariat Islam. Nyang aneh uroe nyoe mi, Islam nyan tapeujak di nanggroe droe teuh, bak umat droe teuh, keu ureuëng lam nanggroe droe teuh, ata lam Quran droe teuh, ata geupeugah lé Nabi droe teuh, ata bak Allah droe teuh, gob that. Nyang jeuet keu aneh, uroe nyoe ureuëng Aceh teutham. Watée tham, meutham. Ujong buet, kitab-kitab fikih, lagée contoh Bajuri, nyan jilid 2 hana pat pakai lé. Beuet mantong. Kecuali bab nikah. Bab teumaleuek saboh teuk. Teungku meutuah ayah nyang berbahagia, pakon sampai dumnoe talo geutanyoe, syariat droe teuh hanjeuet tapeujalan di nanggroe droe teuh, keu umat droe teuh, agama droe teuh. Tanda kata ka 2-0. Le mantong. Nyang keulhée lôn peugah pakon talo, karena jameun ureuëng Islam pernah hebat, pernah menang, pernah jaya. Watée talop seujarah kisah jameun teungku, manakala Islam nyoe geupimpin lé khalifah-khalifah Islam. Nyang jameun watée khalifah-khalifah Islam berada di bawah, di atas panggung kehebatan, nyan baroe jih kafé-kafé, Yahudi Nasrani, seperti ureuëng-ureuëng Yunani dan Romawi, payah tunduk di bawah pemerintahan umat Islam, payah ibayeue pajak keu khalifah Islam, payah patéh aturan ureuëng Islam. Tapi uroe nyoe teungku, tanyoe tinggai laju-laju lagoe. Padahai baroe jih lahir ilmuwan-ilmuwan Islam dum di kalangan ureuëng Islam. Nyang ileumé-ileumé droeneuh meurunoe bak sikula teungku meutuah hai berbahagia, nyan ata ureuëng Islam beuh. Teupatéh? Teupatéh? Na jasa ureuëng Islam bak ileumé donya, kon ileumé akhirat saja teungku. Ya, contoh, ilmu kimia. Ibnu Hayyan tokohnya. Orang Arab. Walau. Ilmu kedokteran, Ibnu Sina, Ibnu Khaldun orangnya. Ilmu matematik, Al-Khawarizmi tokohnya. Nyang keujeuet jameun watée tajak sikula. Jameun. Na ureuëng jameun lam kawan nyoe? Itu nyang jroh ureuëng jameun. Oke, na. Na deungoe mantong. Ken jak sikula jameun pun iboh na ileumé matematik. Oh. Aljabar, ka nyoe. Baroesa baru matematik. Aljabar, pakon aljabar? Nyan ileumèe ureueng Arab boh nan, karena ureueng Arab le al-al. Al-Baqarah, Aljabar, Al-Mukminun, Al-Muslimun. Kecuali al-kojo nyan nyang kon. Tanda ata ureueng Arab dudoe balek nan matematik nyak gadôh jeujak, sang-sang kon lé ata tanyoe, padahai tanyoe po. Dalam Al-Quran, bak surah ilmu faraid, nyan bak bagi pusaka lam Quran, 1400 thon nyang lalu kana istilah seuperdua, kana istilah seupeurpeuet, seupeurlapan. Ileumèe matematik pajan baru ileumèe lé awak nyoe baroesa. Ada ureueng Islam. Ileumèe geografi teungku. Dalam sikula, tajak sikula jameun, trok uroe nyoe na peurunoe-peurunoe mantong lé ibu guru, Indonesia terletak di bawah garis khatulistiwa, ka nyoe. Peue binatang khatulistiwa nyoe? Khatul istiwa, arti khat garis, istiwa lurus. Khatul istiwa garis lurus. Mam meunyoe nyan ata ureueng kafé, pakon payah boh nan ngon basa Arab, khatul istiwa. Ata ureueng Islam cit rupanya. Trok bak bahasa-bahasa hari-hari, teungku, terutama di Asia lam bahasa Melayu. Dum ilok bahasa A. Kubu Aceh ilôn. Ilok basa Arab. Tanda Arab hebat, tanda Arab meunang, tanda Arab jaya. Meunang Arab, tanda meunang ureueng Islam. Keujeuet dum bahasa Arab mantong tinggai sisa, trok uroe nyoe lam bahasa tanyoe. Lam bahasa Melayu, wajah, bahasa Arab, wajah cit. Nafas. Bahasa Melayu nafas, bahasa Arab nafas cit. Musalla, bahasa Arab. Masjid, bahasa Arab. Meunasah, bahasa Arab. Dasar dari madrasah. Mau ureueng Aceh meureuh, meunasah. Dari madrasah, meunasah. Ureueng daerah barat ini meureuh lom, meulansah. Dari bahasa Arab lom. Trok bak lam bahasa Aceh, kis. Bahasa Arab, kis. Bahasa Inggris, kiss baru cium. Sabon, bahasa Arab, sabon cit. Bahasa Gayo, siluweue, seuruwai. Nya. Arab ka meugawe Gayo isi. Betul ke ya? Seuruwai. Seuruwai, luweue. Dari bahasa Arab, sirwal. Ureueng Gayo seuruwal, ureueng Arab sirwal, ureueng Aceh siluweue. Cuma ureueng Aceh hana leungkap geukheun, hana geukheun lé si. Tinggai luweue sabab ka jeuet keu luweue ka isi si. Bahasa Arab lom. Tapi uroe nyoe teungku meutuah nyang berbahagia, hana lé meutamah-tamah Arab nyan. Ka ikoh jan lé awak Inggréh bahasa kafé. Arab nyoe na ata jameun ka keuéh na ladôm sika gadôh dan lé. Inggréh laju-laju. Trok bak supermarket bahasa Inggréh, minimarket bahasa Inggréh, dosmir bahasa Inggréh. Keuneuk tuléh ju teumpat rhah keureta. Isi meurah lam gampông bahasa Inggréh. Trok bak nan toko bahasa Inggréh. Padahai po toko ureueng Aceh, imeukat di Aceh, ituléh bahasa Inggréh. Oh, nyang jak bloe keunan le ureueng bulé, mungken. Bulé-bulé Gueng Mané. Bulé-bulé sawah. Droe keu droe teuh hana galak lé keu ata droe, peue atra gob. Teuma sekedar bahasa peugah haba hari-hari, sekedar nan toko jeuet keu hai lah. Hanjeuet keu desya, teuma keu tanda talo ka jeuet. Nyang jeuet keu rugoe, nyang jeuet keu salah uroe teungku. Uroe nyoe lam bahasa ibadat, itamong bahasa Inggréh, nan tupat dah. Contoh, umat Islam hana galak meurumpok sabe keudroe-droe sesama muslim geuyue baca assalamualaikum. Ngon HP, assalamualaikum. Tapi uroe nyoe ngon HP, peue takheun? Halo. Tegur sapa ureueng kafé. Ladôm na mandua. "Halo, assalamualaikum." Berarti seri. Ladôm pinah assalamualaikum, tinggai halo tok. Ka talo lom. Padahai takheun assalamualaikum jeuet keu ibadat, na pahala, na nilai bak Allah. Pinah assalamualaikum, ilop bahasa Inggris, halo. Lheueh han jeuet keu ibadat, talo lom. Kemudian umat Islam watée meujanji sunat baca insya Allah. Teuma ureuëng undangan, jak jok undangan, "Teungku, langkah rumoh singoh lôn peusunat aneuk miet." Tajaweueb insya Allah. Uroe nyoe tajaweueb insya Allah, hana rhot até gob. Peue kajak singoh, insya Allah. Keu insya Allah hana rhot até. Pajan cit barô rhot até gob, takheun oke. Asai ka oke ka mantap. Takheun insya Allah ibadah meurumpok pahala. Lheueh hana meurumpok pahala tanyoe uroe nyoe, talo lom, seubab ka tapakée bahasa gob. Oke. Talo lom. Kemudian umat Islam manakala geumeujanji, geukalon hal-hal nyang aneh ajaib menakjubkan, peue sunat baca, Masya Allah. Masya Allah lagaknya, Masya Allah carongnya, Masya Allah indahnya. Aneuk-aneuk ABG uroe nyoe kalon nyang hal-hal ajaib, peue ikheun, "Oh my God." Talo lom. Hana that hai cut bacut, igob ilop laju lala leungkiek, boh-boh lam bahasa pih keudeh. Sigoe-goe teungku, bahasa-bahasa ibadat pun terkalahkan ulah mereka. Tanda kata talo. Pakon? Jawaban ata bunoe lôn peuphon bak awai mula. Gara-gara tanyoe galak teuh keu atra gob. Ngon na peringatan thon barô Islam lagée nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe ka jiteupeue bahwa umat Islam memiliki tahun sendiri, yaitu tahun Hijriah. Hana peureulée lé tanyoe jak peurayeuk-rayeuk thon gob, thon kafé. Ka saboh. Nyang keudua, hana deungoe mantong nyan? Nyang keu lam kawan tu keuneuk hana lagu Meulayu. Neupreh lagu orang abéh dah nyi bingung. Udam lagu bunoe, kalau na lagu berdua bujok, oh mantap-mantap. Kamoe hana tham dijik meulagu lé nyang ka tuha. Nyang keudua, peue hikmah deungon na peringatan thon barô Islam lagée rupa teungku? Sadarlah geutanyoe ngon meutamah thon ka meutamah umu. Meugantoe uroe meutuka musém, meulaén thon meutuka masa, sithon meutamah thon, sithon meutamah usia. Dan nyang peureulée taingat mi, asai ka meutamah umu, umu teuh ka ku lagée tapeuangguk manyét ilôn. Asai ka meutamah umu, umu teuh ka ku, umu meutamah, umu kureueng. Kiban muphom. Meutamah angka teungku. Meunyoe thon lalu umu teuh 42 thon, thon nyoe ka 43 thon, angka meutamah. Thon lalu umu teuh 72 thon, thon nyoe ka 73 thon, angka meutamah. Adapun jatah geutanyoe udeb, udeb seumaken kureueng, kureueng dan kureueng. Kadang ka lheueh geutuléh bak Lauh Mahfuz jatah udeb tanyoe 42 thon. Malam nyoe ka 41 thon, thon ukeue ka abéh kontrak. Kadang ka meutuléh bak Lauh Mahfuz jatah taudeb lam donya nyoe 23 thon, malam nyoe ka 22 thon 11 buleuen. Buleuen tu sagai watée. Maka bék boh-boh watée. Bék boh-boh keuseumpatan. Udeb nyoe seubeunajih kon udeb. Meunyoe meunurot istilah ulôn tuan, nyoe kon istilah gob, ata lôn pribadi. Udeb kon udeb. Peue cit? Udeb adalah keuseumpatan. Keuneuk ureuëng mata udeb, nggok-nggok, meujak-meujak, mumat-mumat, nyan jeuet neukheun teungoh geubri keuseumpatan. Meunyoe udeb keuseumpatan, beurarti maté gadôh keuseumpatan. Kai kana pengumuman di meulasah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah, Rabumah bin Pok beutôi. Nyan jeuet neukheun laju, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka abéh keuseumpatan Teungku Rabumah. Udeb keuseumpatan, maté abéh keuseumpatan. Keuseumpatan untuk apa Dua peue sagai. Hablum minallah dan hablum minan. Peugét droe ngon Allah, keuseumpatan peugét droe ngon manusia. Ngon makin tawa laju-laju ngon maté. Ngon Allah seumakin toe, ngon Allah seumakin gét, ngon manusia pih seumakin jroh. Sabab tanyoe manusia nyoe le that kureueng. Ladôm paih ngon Allah ka hana paih ngon manusia. Ladôm ngon manusia bereh. Sopan ngon ureuëng sosial, gobnyan sombong hana, keujam tan. Seumayang hana. Ladôm seumayang na, puasa na, kon nyang wajéb mantong, rawatib lom na tamah, ka bingkeng. Ladôm bingkeng hana, ureuëng ramah kriet tan. Ka tom deuh meuseujid. Ladôm meuseujid na deuh seumayang Jumat ngon ureuëng pih paih ka ngon. Ladôm ngon hana, gobnyan paih ngon manusia bereh, ngon Allah pih ka beutôi, ka beu bayeue utang. Oh, tapeutupat na saja ureuëng. Makanya keuseumpatan nyang Allah bi nyoe kon untuk peugadôh ureuëng. Karena nyang hana kureueng Rasulullah nyan insan kamil, manusia sempurna, manusia utuh, taleuem-leuem tamita-mita kureueng Nabi hana tateupat kureueng. Tanyoe na kureueng, akan tetapi apa tugas kita dalam kesempatan hidup ini? Mengurangi kureueng. Kon peugadôh kureueng, peukureueng kureueng. Sehingga semakin tawa laju maté, semakin tuha usia, kekurangan semakin hilang, kekurangan semakin sedikit. Bék kadang-kadang ureuëng umu ka 70, mantong peunyakét-peunyakét thon. Roh muda geuh lagée nyan, ka tuha mantong lagée thon. Beurojéh ngon, roh tuha mantong ngon. Jameun bangai, karab maté mantong bangai. Keupeue udeb? Keupeue udeb? Keu broh lam donya. Mi meutuah nyang berbahagia, karena maté nyoe cukup toe, hana tatujan pajan troh, persiapkan diri untuk berhablum minallah dan berhablum minan nas. Beugét geutanyoe deungon Allah, beugét geutanyoe ngon manusia. Pergunakan umu. Maté, maté, tanyoe maté. Awai akhé han soe hingga. Tawoe, tawoe, tanyoe tawoe. U nanggroe nyang keukai bangka. Beuna amai keubajikan, nyan kheueh taulan beukai taba. Meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Dak na harta moh ngon intan, meusaboh tan seutôt gata. Dak na pangkat ngon jabatan, ban bandum nyan hana taba. Ija putéh nyang bak badan, nyan pakaian balon gata. Meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Meunyoe lôn geubri keuseumpatan geutanyoe seulalu lam keuadaan sia-sia umu, tapi-tapi tanyoe seumaken jiôh ngon Allah ngon maksiet, nyan akan tarasa azeueb Allah. Ka meutamah thon kali nyoe. Ingat, umu teuh ka meutamah, persiapan mari siapkan. Ka dua. Nyang keulhèe, abéh nyang keulhèe nyoe abéh dakwah. Peue nyang keulhèe ngon na peringatan thon baru Islam, ingat geutanyoe keu buleuen peurtama lam buleuen, dalam buleuen Muharram na dua boh tanggai, yaitu peurtama tanggal 1, nyang keudua tanggal 10. Peue man tanggai 1 nyan? Tanggai 1, kejadian luar biasa bak diri Nabi, yaitu hijrah mulai dari Mekah menuju Madinah. Teuma sejarah hijrah hana peureulée peugah lé malam nyoe karena ka kayém dah geupeugah-peugah lé gurée-gurée nyang laén. Nyang penting tanyoe uroe nyoe adoe meutuwah, teungku nyang berbahagia, seumangat hijrah Nabi. Karena hijrah kon meucéh pinah dari nanggroe keu nanggroe nyang laén lagée hijrah Nabi, kon meusti meunan makna hijrah. Kon meucéh dari Tanoh Mirah pinah keudeh u Matang. Kon meucéh ureuëng Bireuen pinah keudeh u Aceh Utara. Tapi arti hijrah, al-muhajiru man hajaras su. Ureuëng nyang hijrah nyan adalah ureuëng nyang menghijrahkan diri, meninggalkan kesalahan, keburukan, kejahatan, meninggalkan kebodohan. Hijrah ka saboh. Nyang keudua, bak tanggai 10 peue keujadian nyan pih mi hana kalah peunteng teujadi bak 10 Muharram, peristiwa luar biasa. Peue keujadian bak 10 Muharram, Teungku? Na payah lôn peugah meunan nyoe? Payah. Pertama, 10 Muharram rupanya uroe ulang tahun dunia. Ya, ka neutujan uroe ulang tahun dunia. Lom bak Ianah. Aléh jadi dua, hana salah lôn tuan, hari diciptakan dunia 10 Muharram. Tanyoe uroe ulang tahun RI ka meujat, ulang tahun GAM ka meudum, trok bak ulang tahun mayeuek ka peugöt. Nyoe ulang tahun donya pajan? 10 Muharram. Kemudian lom 10 Muharram uroe tamat donya. Geupeujeuet donya 10 Muharram, the end juga 10 Muharram. Kiamat. Ma 10 Muharram pajan nyoe rahasia Allah. Na riwayat peugah kiamat malam Jumat atau uroe Jumat 10 Muharram. 10 Muharram toh, uroe Jumat nyang toh, hana soe tujan, hana soe tudum. Allah Maha Tahu. Gaya ramal-ramal. Lagée uroe nyan, ka ramalan 2012, nyoe ka 2015. Hana jadi lagoe. Toh nyang ramal, Mayeuek Loren. Mayeuek Loren kiamat meujan, maté droe hana meujan. Awai kiamat droe, kiamat donya ai. Keu kiamat ka pasti, tanda dum ka teujadi. Keunan tanda-tanda nyang ka tapeugah-peugah beureukoh nyan. Hana habéh lom nuku, meunyoe talok kitab-kitab hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Tabrani dan lain sebagainya. Sép le ramalan Nabi nyang uroe nyoe saboh, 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 deuh laju-laju. Tanda ka toe kiamat. Lagée Nabi pernah neupeugah, watée ka toe kiamat, pasar-pasar padat. Ka beugohlom. Ka, keudè-keudè meutamah. Ka beugohlom. Nyang jikalon binéh jalan mi. Ka itambak blang-blang peugöt toko dum, peue neumuka ho. Dum keudè. Contoh nyang paleng nyata that di Saré, na lewat-lewat Saré. Hana, paloe that. Saré hana lupa. Nyang jameun di tajak u Saré, talewat u Banda, Saré keudè meuka keuripèk padub boh sagai, dua boh. Nung tamah, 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 ya u timu, tamah u timu, ya u barat, tamah u barat. Nyang tapreh-preh meupok ngon awak meuka keuripèk Bireuen. Bak awak Bireuen tamah-tamah laju. Nyang di awak Bireuen nyan hana teuntèe nyan, tapreh-preh meupok bahô ngon awak meuka keuripèk ilôn nibong di. Kita jalak lom sang keudè-keudè Medan inge keunoe uroe tu. Bak tamah-tamah. Ka toe kiamat. Jalan-jalan macet, ka toe kiamat. Kemudian meuhai jeulamé ureueng inong. Nyan pih tanda kiamat. Hana pun upreh, makin toe kiamat, makin meuhai laju. Upreh murah jeuet, tapi meuhai meutamah. Mai hom ilong lôn sadan nyoe keu ureueng inong. Ho ka nyoe ureueng inong, ureueng inong. Na siap tapeumurah jeulamé keudeh. Hana. Nyang dara-dara nyang ka tuha dak siap soe meukawen lom. Siap hana siap, neutem hana neutem urusan droeneuh, tapi neuingat, ho ka neuh. Meuhai jeulamé nyan kon hebat that. Seukira nyan adalah saboh keumuliaan dunia dan saboh keulebihan singoh di akhirat, geupeugah lé Saidina Umar, sungguh Rasulullah nyang peuphon beumeuhai-meuhai jeulamé. Tapi beuka hana meuhai-meuhai, meunikah Rasulullah standar, geupeunikah aneuk hana cit meuhai. Karena kon keumuliaan dunia dan kon kelebihan di akhirat. Nyang keujeuet malam nyoe phon lôn peugah pengumuman, bergegaslah untuk memurahkan jelamu nyan. Bèk sampai meunoe, hai nyoe ureueng inong kan ka ramé, nan teupeue kah? Ramé ureueng inong ngon ureueng agam, ho nyang tadeungoe aneuk manyak lahé, ramé agam. Ramé inong, ho nyang tadeungoe ureueng maté, ramé agam. Ureueng agam kureueng laju, ureueng inong tamah laju, jeulamé piléh laju-laju. Nyoe na can na ureueng inong ukui, han sép linto nyoe. Ni bagi-bagi teuk keu bak TV. Kenapa acara Take Me Out? Acara bagi-bagi ureueng inong. Diri ureueng inong padub ploh droe, jak ureueng agam, kita nyang galak mata, ka keu lagot, kira-kira hi burung, ka geutinggai. Mungkin uroe treuk akan troh di acara nyan u Aceh bagi-bagi. Pi kon bak TV, bagi-bagi keu meunasah lagèe bagi raseuki kadang. Hai ka berarti ka murah ureueng inong, ureueng inong teutap mata meuhai. Man wak jeulamé ka meuhai, ureueng inong ka ramé, ureueng agam ka dit, ho cit taba meunyoe kon tabagi-bagi meunasah. Jadi ureueng-ureueng agam nyang muda-muda kira-kira han mampu untuk menikah kali nyoe, neupreh mantong masa bagi-bagi nyan. Bukai lé hana meuhôi wit kon nyan peureulèe peugah. Tanda ka toe kia, jeulamé agama hai. Le that tanda-tanda laén nyang han mungken tapeugah mandum malam nyoe. Karena teungoh peugah bunoe, 10 Muharram kiamat dunia. Kemudian na riwayat lom, 10 Muharram uroe geuseurahkan kerajaan kepada Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman mi sigohlom geujok kerajaan, na deungoe lagoe. Nabi Sulaiman nyan geumat kerajaan mulai mata uroe lhôk sampai mata uroe teubiet, nyan bèe kerajaan kekuasaan yang beliau miliki. Sigohlom geujok kerajaan keu Nabi Allah Sulaiman, geuyue piléh, "Ya Allah, Sulaiman, piléh kerajaan atau piléh ileumèe?" Nabi Sulaiman deungon mantap geupiléh, "Ileumèe, ya Allah. Hana geucok kerajaan, ileumèe lôn, ya Allah." Ternyata ngon geupiléh ileumèe, kerajaan pih geuteupeue. Nyang keu bèk ragu ngon ileumèe, pula ileumèe Allah. Nyoe na nyang beuet, na nyang teungoh siteungoh até uroe nyoe. Na nyang teungoh-teungoh beuet, ka jeuet keu aulia. Peue jeuet aulia, teungoh-teungoh beuet ka gadôh. Meusigoe ngon tah gadôh gampông teuh. Na nyang beuet, isi mike nyoe, can nyoe mita beuet nyoe. Tateumé meukawen nyoe. Dak tateumé meukawen nyoe, meurumpok nyang tari nyoe. Oh, na ni. Bèk ragu ngon ileumèe Allah, Teungku. Ilôn fah baroe. Ayo. Bèk peugah-peugah baroe. Lôn, ilôn fah. Lôn jak sikula SMP. Rab hana tamat. Nyang nyan lôn jak beuet keudeh bak Darussalamah, bak pesantren Abon Mukhtar di Teupin Raya siat. Lheueh nyan keunoe laju. Nyoe keunoe. SMP sikula. Hana cit bukée that. Cit na bukée tu. Oh, nyang ragu na. Nyan teungoh lôn beuet projek glan, hai pakat lé ngon jak u Jakarta keudeh, jak pakat meukat. Watèe nyan rab teugoda, Teungku, karena kamoe-kamoe ureueng Pidie, dan lôn asli Pidie. Le that jak meurantau tu. Iwoe sigoe-goe ipuwoe moto, oh iwoe rantau ipuwoe keureta, oh iwoe rantau ijok péng keu mak jih. Teuseureh lé até, "Ya Allah, lôn kujak beuet, ék lôn bantu mak lôn. Lôn jak beuet, ék lôn puwoe moto lôn." Teunyata hana cit bukée that. Moto neuteumé ék, baru jih mi. Nyan jeuet tanyong bak gurèe nyang tuha-tuha nyan. Bak Abon pih jeuet tanyong. Neu kiban lôn, nyan jak bak koperasi mutang. Teuma bu ureueng pun. Intai-intai jong tu mek mun. Nyan keubi lôn peugah. Lumpoe mantong baru jih, lumpoe meusti ureueng lumpoe meuék Honda, lumpoe. Nyan payah reuloh lumpoe malèe. Bak payah deungon tangieng. Tapi ngon ilmu agama, tapi kon taneuk peubloe ileumèe teungku. Allah Taala sabab ka lheueh geuyue meujanji. Rasulullah melalui lisannya telah pernah berjanji, "Man tafaqqaha fid din yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe nyang ingin memperdalam ilmu agama, item peuhabéh umu ngon agama, yarzuqhu min haitsu la yahtasib, akan geubri lé Allah raseuki dari pihak nyang hana disangka-sangka. Nyang keujeuet raseuki gurèe-gurèe hana tatupat. Hana tatupat teubak pané pat. Karena ka lheueh peugah Nabi dari pihak yang tidak disangka-sangka, walaupun droeneuh ka disangka, nyan ka proposal. Kana kueh hati. Ka lheueh geujamin lé Allah. Dudoe teungku, lôn peuteun-peuteun han lôn jak ho laén, han lôn jak meukat lagèe gob meukat nyak na péng keudéh u Jakarta. Dudoe Jakarta nyan pih lôn teumé jak. Hana payah khuet péng droe. Iba lé gob iyue jak ceuramah. Jak cit. Malah trok keudéh, deungoe haba lôn di ureueng nyan. Kita jak ureueng jih jak meukat, jak deungoe haba gob. Oh, Jakarta tawat that. U Eropa ka lheueh cit trok. Ngon SM poh ya. Diundang cit. Nyang jeuet tanyong bak Abu Naim Abu Yusna, beliau na rakan idéh. U Denmark, Norwegia, u Belanda, u Jerman. Nyan tajak keudroe, payah tapulo bulan boh imang ateueh. Oleh tamé péng saboh geureubak, nyan hana soe teurimong idéh, pih han lewat teuh. Nyang mulai jai Arab keudéh, ôk lam kapai ka kuneng-kuneng mandum, tanyoe sagai jai jam. Teuh susah talewat keudéh. Tapi karena iyue jak ceuramah, ka troh. Peue nyang yon? Pakai inoe droe lagèe nyoe-nyoe kon bak neubeuet. Poh droe lam ileumèe agama, beuijo mulang lam bilék. Nyoe teungku. Nyoe tanyoe meunoe, nafsu besar tenaga kurang. Atau nafsu besar, kemauan kurang. Sigoe-goe tanyoe ingin tapi tidak menerima. Tatueng-tatueng, peureulèe-peureulèe ileumèe, peureulèe-peureulèe keu malém, tapi han tueng, kiban han tueng, seumangat rapoh. Na nyang hana pede keudroe teungku, na nyang 'oh teubiet u luwa, sang bèk tasôk piah. Sidroe lam langkeh. Sama dengan hana tueng nyan, keupeue neuk lakèe bak Allah meutueng kan? Ka troh u dayah mantong nyoe-nyoe kan? Ladôm na nyang teungoh-teungoh ka seumiké, nyoe sampai aku jak sikula. Nyoe ka hanjeuet jak sikula. Nyoe na beuet na sikula, nyoe ka leubeh göt. Tinggi ka padub. Nyoe na nyang gura lom, irawai pikiran, keubah beuet jak kuliah. Nyoe lôn peugah bak droe. Di Lhokseumawe na padub boh fakultas. STAIN, Malikussaleh. Tiep thon iteubiet mahasiswa mahasiswi takheun laju 500 droe. Bak Unima takheun laju 500 droe, nyang mangat tabileueng treuk. Bak Politeknik 500 droe. Bak Akbid 500 droe. Aduh ka. 2000. Tamah lom matang bak Al Muslim takheun laju 500 droe. Ka 2000 teungoh. Tatamah lam papa laén meusiribèe, tatamah di Banda Aceh meusiribèe, padub ribèe ka? 3000 ka 4000. Mandum-mandum peureulèe keuneuk jak keureuja kantô. 4000 sithon, na 5 thon ka 20.000 droe ureueng kantô teuh hana dua. Meukan tapeugah kantô droe bak lampôh soh ma teuh. Hana si kamoe-kamoe Jepang idéh. Kamoe idéh Jepang meujak sikula kon peureulèe keu kantô. Keuneuk buka lapangan kerja pribadi. Nyang jak sikula teknik, peugah-peugah meutuah atom keudroe. Itanyoe kon aku jak sikula pertanian, tapi keu ineuk jak meutani lam glé kon. Ineuk jak duek bak kantô pertanian. Ijak sikula kelautan, tapi keu ineuk jak u laôt. Rupanya kon ineuk jak duek bak kantô kelautan. Ijak sikula icok jurusan teknik mesin, tapi keu ineuk buka bengke. Enteuk tapeuriksa bengke meusaboh Aceh rupanya, kon awak sikula mandum, cit le aneuk-aneuk nyang peurunoe bak ayah jameun. Ho ka ijak teuma awak mesin nyan, peureulèe bak kantô cit. Meusunoh-sunoh lah kantô, pane kantô. Akhirnya terjadilah pengangguran. Oh, keu guru, tapreh maté nyang kana. Atau tapreh maté, atau nyang hana maté-maté tapi dua tikoh. Ujong buet meuhoror. Ai honor. Gadoh ngon horor, rhong maté. Ilôn peugah bak droen, teukeudi biet cit neujak sikula, bèk nyan neuharab. Jak sikula, kadar bèk ék ipeungeut lé gob. Jak beuet bèk ipeungeut gob. Lôn ulang lom, jak sikula, bèk ipeungeut lé gob. Tajak beuet keupeue, bèk rôh tapeungeut gob. Meunyoe jak mita keureuja uroe nyoe Teungku, poh soe-soe deh. Susah. Abéh péng ubena. Oleh nyan lom neujak sikula kadang-kadang barô tujoh boh semester ka maté. Patôt lagèe bayeue. Biaya kos, biaya ongkoh moto, biaya kereta, biaya SPP, meujuta. Tujoh boh semester, bèk tapeugah gaji, meuska gohlom, pat meuijazah gohlom nyan ka maté. Pat lagèe bayeue. Tapi neujak beuet teuh 7 thon gohlom lulus, gohlom tamat, ka maté. Nyang keunyan barô bayeue. Oh, bayeue Allah. Karena ilmu agama itu lebih penting di akhirat daripada di dunia. Walaupun di dunia pih na pakai, tapi di akhirat akan meurumpok ridha Allah dengan ilmu agama. Meunyoe maté teungoh tajak beuet, hana rugoe. Cit teungoh geubayeue. Maté teungoh tajak sikula, hana pat cok péng. Maka bèk yo neukeubeuet pulang bak dayah nyoe Teungku. Dayah nyoe. Abon, ithèe. Pakon sampai Abon jeuet keu lagèe nyoe? Barô jih ka lheueh pernah geupoh droe geuh geumulang. Barô jih ka lheueh pernah geupeujra droe geuh geumeununtut ilmu agama. Maka uroe nyoe, keuéh beliau dalam keadaan tenang. Walid, mudah-mudahan dalam keadaan tenang. Umi juga jameun pernah menderita ngon gara-gara Abu bak geubeulajar ilmu agama. Han geuteumé éh meusajan pih Abu jak dakwah, Abu jak seumeubeuet, Abon jak keunoe, Abon jak keudeh. Umi ikut menderita. Beliau juga sekarang telah tidur di pembaringan dalam keadaan nyaman. Nyoe teungoh geubayeue-bayeue lé Allah. Nyoe ureuëng nyoe teungoh geuéh, teungoh geubayeue-bayeue lé Allah. Teungoh geubalah-balah lé Allah. Apalagi beliau Abon dengan semangatnya yang luar biasa. Hikayah ramé ureuëng peugah-peugah Abon pih na geucerita. Umi pih watée mata udeb neuh pernah geucerita, nyan kiban cara geumulang Abon. Trok bak tingkat gobnyan nyak bék teungeut geuboh ié lam bruek, geupeugah lé Mi. Geuboh ié lam bruek, asai ka manggok geurahôk. Bék teungeut. Itanyoe teungeut hanjeuet meutoe pih. Kai kana sijingkai ngon deh, tasunoh ju meutoe. Oleh nyan lom Abu nyan bék ikab ijamong, watée geumulang geusalop droe ngon sarong gaki, sarong jaroe. Tapike keuneuk jak keureuja meusén beurontok? Nyan ban geumeubiet Abu, lagée ureuëng keureuja meusén beurontok cit, geumeususah payah cit, bék ikab ijamong, nyak nyaman, nyak paih konsentrasi, geumulang kitab. Peue geurasa lé Abu uroe nyoe? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengampuninya dan memberikan rahmatnya seluas-luasnya. Amin. Amin. Maka keubeurkatan Abon uroe nyoe tabeutateumeue cok lé geutanyoe. Meunyoe guriyah lagu yak duek-duek yak éh-éh meudan keunoe gadoh ngon meulemak-meulemak, thée gampông bék geuyue jak ulang. Nyan dak beureukat that Abon han teumé. Artinya peue guna éh di bacut. Nyoe dayah-dayah beureukat. Lôn sendiri ka lôn rasa, lôn beuet empat tanyong dum, bapak gurée-gurée teumasok Teungku Peureulak. Oh, ka. Hebat. Teungoh-teungoh mangat geumulang balok kali gadoh gampông. Hana pat. Jak teuupah. Beuet kadang-kadang sibuleuen sigoe, tapi deungon beureukat Abon paling tidak ka lôn tu'oh kheun bismillah. Lôn tu'oh peugah haba sikét dua ikeue droe. Yakinlah, dayah nyoe dayah yang mengalir berkat ke sana kemari bila geutanyoe tatem teurimong. Teungku meutuah ayah yang tuan hormati, Nabi Allah Sulaiman telah memilih ilmu. Akhirnya kerajaan pun ditemukan. Nyoe kheueh makna pula padé itimoh naleueng. Meunyoe peureulée keu naleueng, bék cuba-cuba pula padé. Ilham. Ka meususah payah inoe tu. Ngon cobaan macam-macam teurimong. Oh, hai lé peubuet ka susah ku. Makin susah, makin hék, makin le hak. Mungkin tanyoe bék hék meurayeuk hak. Ingat lôn keu saboh ungkapan Ais Al-Qarni, ibarat, "Apabila anda ingin tidur nyenyak, maka bergadanglah seminggu." Na peureulée teungeut mangat ukeue, meujaga 3 minggu, meutimpan teungeut. Na peureulée jaya neuh ukeue, na peureulée bahagia neuh donya ngon akhirat ukeue, beujrai neuh. Bék manja, ék kubeuet, soe magun, hék kuseumurah. Itu cobaan. Sengsara membawa nikmat kemudian. Macam-macam cobaan tanyoe di dayah neubi lé Allah. Adak susah-susah teungku beu-ék neusaba hai. Mita iéleumé ka teuntée kon buet nyang mudah cukup that payah. Adak susah-susah teungku lôn beu-ék neusaba hai. Tagun bukeuh droe tiep uroe, seumeurah keudroe. Adak gulée rampoe asai troh habéh peukara. Adak capli-capli teurasi teuinta-inta. Nyang peunteng dudoe geutanyoe jeuet keu ulama. Nyang peunteng dudoe geutanyoe jeuet keu ulama. Lom. Adak keuteumon bu, hai teungku eungkot kareng cung. Keunong ôn rumpun tatagun habéh seulera hai mak. Adak tasok baja kadang teuntée nyang geuten barung. Pinggang ija krong nyang ladom lagée per Honda. Meunan kheueh naseb geutanyoe udeb di dayah. Adak susah-susah bak babah Samsu sabe. Adak susah-susah bak babah Samsu sabe. Babah susah. Nabi Sulaiman sebagai bukti internasional, beliau pilih ilmu, jabatan pih geuteumé. Dudoe geulantik lé Allah pajan bak tanggai 17 Agus. Aduh, sidroe nyoe. Pupuk 17 Agustus deungon tapeugah 10 Muharram. Bak tanggai 10 Muharram. Malam kejadian bak 10 Muharram. Rupanya bak 10 Muharram nyan adalah hari diampuni Nabi Allah Adam. Hari geulakée amphon geutaubat Nabi Adam bersama Siti Hawa. Diprotes lé ureuëng, "Hai Teungku, keupeue taubat Nabi Adam? Nabi Adam nabi, Nabi Adam rasul. Pane dosa nabi, nabi keu maksum." Nyan, meunyoe trok bak ayat nyan diprotes, ka payah tajaweueb meunoe. Nyang leubeh lom tanyong bak gurée-gurée. Hai lôn sidapih mantong. Oh kan, hana pakat lé lagoe. Nabi Adam na salah. Bak lahé sagai salah, bak hakikat ha? Hana. Bak lahé salah pakon? Ka meulanggar ngon aturan Allah nyang ka geuabadi kisah dalam Al-Quran nyang mulia. La taqraba hazihi syajarah. Adam, Hawa, bék todong bak kayée nyoe beuh. Dudoe Nabi Adam ka teulanjur teubujuk deungon Iblis laknatillah, ka rôh lah geupajoh boh kayée nyang geularang dalam syeuruga. Nyan bak lahé salah. Bak hakikat hana. Pakon? Karena peue nyang Nabi Adam lakukan cukup timang deungon keuheundak Allah.